llawer o ddigwyddiadau yn ystod y flwyddyn, ond un o'r pethau fe nath y pwyllgor a fforwm iechyd lles sydd yn cynnwys disgyblion y chweched a disgyblion iau blwyddyn 7 a 8 ysgol, oedd bod nhw'n moyn gwneud rhywbeth hwylus i ddathlu'r Nadolig, ond dal yn gysylltiedig gyda lles a bod yn actif. So maen nhw wedi penderfynu taw ras hwyl yr wyl sydd yn mynd i fod yn ymlaen. Mae ras hwyl yr wyl yn digwydd yn yr ysgol heddiw. Do, fy nheas i'r ras. Dwi'n hoffi bod mas yn yr awyr agored gyda fy ffrindiau. Mae ysgol yn codi arian at adnoddau a digwyddiadau lles. Ydw, dwi'n hoffi cadw'n heini gan ware rygbi. Mae rhedeg a cadw'n heini'n bwysig i fi oherwydd dwi'n hoffi chwarae pêl-droed a hoffi ware cricet. Ysgol Strade y'n ni, yr unig ysgol Gymraeg yn ardal Llanelli. Ni'n ysgol o flwyddyn 7 i blwyddyn 13 sydd yn meddwl disgyblion 11 oed hyd at 18 oed. Mae dyn ni dros 200 o ddisgyblion yma. Llawer ohonon nhw'n dod o gartrefi di-Gymraeg. Fy enw i yw Heulwen Jones. Um, fi'n un o benaethiaid cynorthwyol Ysgol y Strade, sydd â chyfrifoldeb dros lles a diogelu. Wel, dyma ni yr hafan, uh, lle tawel yw e yn yr ysgol. Mae gyda ni yr hafan, mae gyda ni hefyd ystafell Elsa. Um, ardalodd i nhw i ddisgyblion o bob oedran i ddod i ymdawelu. Um, mae rai disgyblion yn galw ma ar hap os oes rhywbeth wedi codi, ac mae rai disgyblion yn cael sesiynau yn yr hafan er mwyn rhoi fwy o gefnogaeth iddynt o ran eu llesiant hwy. Mae dyn ni'r hafan fan wrth gwrs, mae dyn ni hefyd ymyrraeth fwy academaidd, ond i sicrhau bod lles y disgyblion yn cael ei ofalu amdano, yn enwedig pan mae pwysau gwaith i fyny yn yr ysgol. E, o ran y cwnsela, ni yn cydweithio gyda cwmni Area 43. Maen nhw yn asiantaeth allanol sydd yn dod i'r ysgol yn ddyddiol a mae disgyblion dyn ni sy'n cael eu cyfeirio gyda ni neu gyda rieni neu nhw eu hunain ac yna maen nhw'n cael sesiwn, rhyw wech sesiwn i ddechrau gyda rhywun sydd yn allanol ond yn dod mewn i'r ysgol i wneud. Mae'n mae adnodd da oherwydd weithiau mae plant yn gweld hi'n haws i siarad â rhywun dyn nhw ddim yn adnabod. Siarad a cyfathrebu gyda'i plant, eh, gwneud yr ymdrech i gynnal y sgwrs, hyd yn oed falle bod y plant ddim yn moyn siarad, eh, a credwch chi fi, yn aml iawn maen nhw'n dod gytre, dyn nhw ddim yn moyn gweud dim byd, just i gadw cwestiynu a'i holi nhw ac i, i gadw llygad ar pethau bach. Os oes newidiadau yn eu plentyn nhw, i bigo lan ar hynny ac i godi'r ffôn a cysylltu 'da'r ysgol os mae rhywbeth sy'n codi cysyrn iddyn nhw. Fi'n credu y peth pwysig yw i sicrhau bod y plant yn trefnus. O ran yr ochr um, dod y cynhwysion ar gyfer bwyd a maeth, sicrhau bod y cit addysg gorfforol yn barod, mae'r trefn yna yn hynod o bwysig a rhywbeth rhinwedd sydd yn bwysig gydol oes. Um, Mae gwydnwch yn air mawr a dangos gwydnwch. Mae hwnna'n anodd pan mae plentyn yn teimlo uh, yn isel neu o dan bwysau. Mae siarad a, a gadael i bobl i helpu nhw, hwnna sy'n bwysig, a bod yn onest am fel maen nhw'n teimlo. Uh, yn aml iawn falle bod plentyn yn dweud un peth, ond falle'n meddwl rhywbeth gwahanol, a, a bod yn agored, a chmod, bod yn ddewr. Mae'n anodd falle weithiau i wneud y cam cyntaf 'na i ofyn am help.